สวัสดีบ่าวๆทุกคนเลยយើងសិក្សាបន្តទៀតតកតងជាមួយនឹងការរៀនប្រកបភាសាអង់គ្លេសឆាប់ចេះភាគទី4ដែលថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតតកតងជាមួយនឹងសញ្ញាឥឡូវនេះយើងរៀនអំពីសញ្ញាម្ដងដែលសញ្ញានៅពេលនេះគឺសម្រាប់អក្សរ V ហើយសំឡេងអានេះគឺជាធម្មតាយើងឃើញវាមាននៅលើអក្សរ U អក្សរ O ហើយនិងអក្សរ OU អញ្ចឹងមានន័យថាសម្រាប់អក្សរ U អក្សរ O និងអក្សរ OU គឺយើងត្រូវបញ្ចេញសំឡេងមួយទៀតគឺមានន័យថាសំឡេងអឬក៏យើងអានស្មើជាមួយនឹងស្រៈអតោះឥឡូវយើងទៅសិក្សាទាំងអស់គ្នាតកតងជាមួយនឹងអនេះនេះដែលយើងអានថាអណា អានេះតាមពិតទៅវាស្មើជាមួយនឹងអក្សរអស្រៈអាកអអស្រៈអាហើយជញ្ជិះអ្នកនៅខាងក្រោយត្រូវដាក់បន្តមួយនិយាយទៅគឺវាស្មើនឹងស្រៈអាតោះឥឡូវយើងចូលទៅដល់សម្រាប់អក្សរយូយើងសិក្សាទៅដល់អក្សរយូដែលយើងអានស្មើនឹងអនេះមុនណាអញ្ចឹងយើងឃើញពាក្យនៅកន្លែងនេះគឺយើងឃើញមានពាក្យមួយគឺពាក្យ ណាបាសពេលនេះយើងអានថាបាសដោយសារតែប៊ីនេះគឺស្មើនឹងបហើយយូគឺស្មើនឹងស្រៈអាហើយអេសនេះគឺស្មើនឹងសអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងផ្សំគឺបស្រៈអានឹងសដែលយើងអានថាបាសហើយចំណែកពេលនេះវិញគឺយើងអានថាខាត់ខាត់ខាត់នេះគឺដោយសារតែអក្សរស៊ីនេះគឺស្មើនឹងខហើយយូគឺស្មើនឹងស្រៈអា ចំណែកទីនេះគឺស្មើនឹងតអញ្ចឹងយើងផ្សំទៅជាខស្រៈអានឹងតដែលយើងអានថាខាត់តាមពិតអក្សរយូនេះគឺវាស្មើនឹងស្រៈអាណាគឺវាស្មើនឹងស្រៈអាឬក៏សំឡេងត្រីស័ព្ទដែលយើងមានន័យស្មើនឹងស្រៈអាណាអនឹងហើយយើងមើលពាក្យនេះគឺយើងអានថាឡាក់ណាឡាក់អញ្ចឹងវាថាអលនេះគឺស្មើនឹងលរឬក៏លហើយយូគឺស្មើនឹងស្រៈអាចំណែកស៊ីខេនេះគឺស្មើនឹង កអញ្ចឹងនៅពេលយើងប្រកបគឺលស្រៈអានឹងកដែលយើងអានថាឡាក់ឡាក់ហើយពាក្យនេះទៀតគឺយើងអានថា match match ដោយសារតែ m នេះគឺស្មើជាមួយនឹងមហើយ u នេះគឺស្មើនឹងស្រៈអាចំណែក ca នេះគឺស្មើជាមួយនឹងអក្សរឆអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងប្រកបគឺ m ស្រៈអានឹងឆដែលយើងអានថា match match ហើយពាក្យនេះគឺយើងអានថា such such ដែល i គឺស្មើជាមួយនឹងអក្សរ s u នេះគឺស្មើនឹងស្រៈ ck នេះគឺស្មើនឹង q អញ្ចឹងគឺ s ស្រៈ a នឹង ch នេះដែលយើងអានថា such such ហើយចំណែកពាក្យនេះវិញគឺយើងអានថា bunch bunch ដែល b នេះគឺស្មើនឹង b u គឺស្រៈ a anino អញ្ចឹងទៅជា b ស្រៈ a នឹង no ដែលយើងអានថា bunch bunch តពីនេះគឺយើងអានថា box box ដោយសារតែ b គឺស្មើជាមួយនឹង អក្សរ b ហើយ u នេះគឺស្មើនឹង ស្រៈ a g នេះគឺស្មើនឹង q អញ្ចឹងវាទៅជា b ស្រៈ a នឹង q ដែលយើងអានថា box box ហើយចំណែកពីនេះវិញគឺយើងអានថា khal khal ដោយសារតែ c គឺវាស្មើជាមួយនឹង អក្សរ ខ u នេះគឺស្រៈ a l នេះ l អញ្ចឹងពីនេះគឺយើងអានថា khal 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 ហើយពីនេះវិញគឺយើងអានថា dam dam ដោយសារតែ d នេះគឺស្មើជាមួយនឹង អក្សរ ដ u នេះគឺស្មើនឹង ស្រៈ a m នេះគឺ m អញ្ចឹងទៅជា ដ ស្រៈ a នឹង m ដែលយើងអានថា dam dam ហើយចំណែកពាក្យនេះគឺយើងអានថា das das ណាដោយសារតែ d គឺស្មើជាមួយនឹង អក្សរ ដ u ស្រៈ a ហើយ s នេះគឺស្មើនឹង s អញ្ចឹងនៅពេលយើងប្រកបគឺ ដ ស្រៈ a នឹង s ដែលយើងអានថា das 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 ចំណែកពាក្យនេះវិញគឺយើងអានថា gan ye gan ដោយសារតែ g នេះគឺស្មើនឹង h ចង្កូ ចំណែក u គឺស្មើនឹង ស្រៈ a ដែលមានន័យស្មើជាមួយនឹង ស្រៈ a អញ្ចឹងណា គេង go ស្រៈ a នឹង no យើងអានថា gan gan ហើយពាក្យនេះគឺយើងអានថា hack hack
Lấy xa ế nhé cứ smile chung muốn là xa hò. Dù nế cứ smile nâng xa á. Chi nế cứ nếu bây giờ dân bà cọp nơi càng cỏ cứ bị smile nâng cỏ. Chẳng tới chỉ hò xa á nâng cỏ. Để dân ăn tha hát. Hát. Giờ chung này tiên đề bến cứ dân ăn tha hát. Hát. Giờ lấy xa ế cứ smile chung muốn nâng xa hò dù nế cứ xa á thì nế tỏ. Chẳng dân bà cọp tới chỉ hò xa á nâng tỏ. Để dân ăn tha hát. Hát chúng này pin này vẫn cứ dân an tha must để xa thì âm này cứ smile chúng mình là sò mố dù này cứ viết smile đằng sờ á ai này cứ smile đằng sò chân là bây giờ bắt tới chỉ mố sờ á đằng sò hay xem lên thì này dân bắt chân chào thợ nè dân an must tỏ lấy dương cho nó xung lệnh ạ nâng đá là xung lệnh ạ nấy cứ smile cho mùi nâng sẵn ồ đại ồ nấy cứ biết smile cho mùi nâng cho o sẵn á hơi miễn chuyên trình đẹp nơi khẳng khói thờ bật tọa mùi nế chẳng nhận đạt sẵn á hơi chuyên trình đẹp để bật cọp nơi khẳng khói cứ trời bình thờ miễn sinh nhà bật tọa mùi nế cứ nhận đập bên nấy cứ miễn xung lệnh ồ cứ nhận mơ xung lệnh ồ đại là biến nấy cứ dân khơi bị honey và bên đấy dân ăn honey để xa từ ô nó cứ mà nâng à nữa chân hó sẵn à nâng nô bình tọ thì dân ăn ta honey nữa y vai nó cứ mà nâng sẵn y chân cứ dân tới chía honey chúng này bên đấy vẫn cứ dân ăn ta nothing và nothing chân để xa từ ô nó cứ mà nâng à nâng ấy chân nô sẵn à nâng sò thì dân ăn nothing hai thì ấy nhất cái mà nâng sợi y nâng ngô để dân ăn thành nothing chấm này pin đi với dân ăn thà others nè others để xa thì ô pin đấy cứ dân treo bình chân xum lên mà nâng vi bị trả đấy cứ mình để ra cứ mà nâng sợi ạ chẳng dân ăn others nè others hai chấm này pin đi với cứ dân ăn thà đắn giờ đời xa thì đi nó cứ viết smile cho mình là sọt đó ô nó sẽ ạ ăn nên nổ chẳng tới chị đó sẽ ạ nâng nổ để dân ăn thà đắn hay chùm này pin đi với dân ăn thà flat xùm mẹp đập bởi ô nó có dân ăn xùm lên smile nâng sẽ ạ đấy mình đi đặt cho ạ này được nhé chẳng tới chị flat dân ăn flute đấy xùm mẹp hiện này chẳng khi dân ăn flat lấy dân cho tao đồng một chút cứ biến đến dân ăn companies chẳng cứ dân ăn company đấy cứ dân ăn company nữa chẳng bên đây xem lên ô đấy cứ dân mình chân cho sợi a đó kho sợi a đừng mò mình tọt mùi dân ăn thật companies nữa companies hay chừng này biến đi với dân ăn thà wonderful giờ đây xa thì ô nó cứ smile nâng sẵn á hay chương trình này ăn đến nơi càng còn thì tầm nhìn bật tỏi nó vô sẵn á nâng nô bật tỏi muối để dừng ăn thằng one đây xa ô bên nít cứ smile nâng ạ chẳng tới chỉ wonderful tỏi muối tiết dùm này bên này với dừng ăn amongst dừng ăn ế nó cứ dừng ăn thằng ế hay âm nó cứ mô ô nó cứ smile nâng chào ạ chúng ô bên này viết smart nâng sợi a, mền smart nâng sợi o, rồi cả sợi o t, cứ viết smart nâng sợi a. Chúng những an măng, măng. Ta chấm này bên này cứ dùng an brother, cứ dùng an brother thế. Chúng đối xa tại sầm lên ô này cứ smart nâng sợi a, hay miếng chân chỉ đẹp nơi khẳng khói bật tọ. Chúng những an brat, những an brothers hay pin này cứ dân ăn tha đào nãy dân ăn đào cứ dân ăn tha đầu thế cứ dân ăn đào nãy từ xa đi cứ smile cho mình là sọt đó ô này cứ smile nâng sợi á vì này cứ smile vô chẳng đó sợi á nâng vô để dân ăn tha đào tại lấy dân mơ xùm lên ạ nâng đà đài là xùm lên ạ nâng đài dân ăn xùm lên sạ ạ nâng đài vì mình đây xùm lên sạ ạ hay nâng chân trình đẹp nơi càng khói và tọ nâng
đôi chỉ biển đấy lấy dân mơ xem mẹ ô dù nít có dân an mà đang sợ ạ đài chẳng nguyên biển mùi chùm đốn cứ dân an sợ ạ hay xin chùm này ô dù nó có bị ai mà đang sợ ạ nó rồi có sợ ạ mà đang sợ ạ đôi chỉ biển sao nấy thì nhớ dân mình đây ta biết mà đang sợ ạ rồi có sợ ạ bên tay bên đấy cứ xem mẹ ô dù nít cứ mà đang sợ ạ cứ dân an mà đang sợ ạ đôi chỉ biết đấy dân an tha country đấy dân an country đấy để xa thì ou bên đấy cứ dân thời bị chân cho vì bị chán đấy chân cho ạ này chân khó sra an nâng nô bình tọ dân an tha khăn country country thế nhé countries chỗ này thì bên đấy vẫn cứ dân ou bên đấy cứ dân an mà nâng sra ạ đấy sra ạ đấy đôi chỉ biết đấy dân an passion passion đại sao tại si này cứ smile chúng mình là so khó you all cứ smile đừng sợ à chẳng biết tới chỉ khó sợ à đừng so để dừng ăn đặt cash passion passion tập biệt mùi tiếp cứ bị doubles dừng ăn double nè doubles chẳng đại sao tại o u bên này cứ smile đừng sợ à nè còn tôi nói miễn chẳng tới chỉ đo sợ à đừng bò để dừng ăn đặt double doubles BLE này cứ tới chữ ball nó dừng ăn doubles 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 chấm này biển này bên dừng ăn enough enough nữa để sao thì I ăn này E ăn này dừng ăn thật in nữa in in nó bây giờ dừng vô ăn và có chữ mùi nâng OU để dừng ăn smart sẽ ăn nó tới chữ no sẽ ăn nó dừng chỉ E chứng cứ tới chữ enough nữa enough enough okay nhé enough tập biến đấy dân an tha flourish yeah the sound of you all đấy cứ dân an smile cho mọi người sợ an đấy dân an flourish flourish mình an flourish thế biến đấy chứ dân trần nam đấy cứ dân an flourish the sound of you biến đấy cứ smile nâng sợ an hay biến đấy tiếp cứ dân an tha nourish nãy dừng ăn no naris nãy chính cứ dừng ăn naris đại sao tại ăn cứ biết mà nâng nô hay o u nít cứ mà nâng sa a chẳng nô sa a dừng ăn thành nas o i s nãy cứ dừng tới chữ ris nãy dừng ăn naris naris hay bên này cứ dừng ăn tha thousand nãy dừng ăn thousand và dân ăn sao dân ấy mình đi ra đời xa tại dù ô nít cứ mà nâng sợ à chẳng so sợ à nâng so dân ăn sao sao y o nít cứ mà sợ ơ nè sao dân sao dân chẳng phí nít dân ăn sao dân tập phí nít dân ăn tha touch touch đời xa tại thi ô u nít cứ mà nâng sợ à hay si e nít cứ mà nâng cho chẳng vì tới chỉ thô sợ a nâng cho để dân an ta touch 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 hay bên đấy cứ dân an dân an an ta touch đôi khẳng lời đấy dân mới cứ bị khóc nghĩa nơi khẳng lời cứ bị chọc tới đòi ch chấm này ai nơi khẳng khóc nghĩa cứ bị chọc tới đòi ch cái nào bị chọc tới ch cứ viên viên xùm lên f mà hò trường vô chẳng bên đấy cứ dân an ta tough nhé thô sợ an nâng nâng ho trường vô chẳng cứ dân an tha tough tough hay pin đi bánh cứ dân an troubles cứ dân an trouble thế chẳng được sao tại ou nít cứ mà nâng sợ an chẳng bị tới chỉ troubles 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 ok là dân cho nó chấm nói sừng khai bấy để sao tại sừng lên à nít cứ biết mà vì ta biết tẹt tôn khi chúng mình đang xâm lệnh A này đại đại sao ta xâm lệnh A này cứ viết mà nâng sợ A hay E để mình chọc P này có xâm mà nâng sợ A đại bây giờ về cho em tới cứ xâm lệnh P này cứ viết bà hạ cái này nữa cứ xâm lệnh nhắc xâm mà nâng sợ A được này hay xâm lệnh E chọc P này cứ trong bàn riêng nâng mê riêng môn hỏi ấy lỡ dân bà to mê riêng dân cứ dân E chọc P này cứ dân bàn riêng nâng mê riêng tì bấy hay merin tí 3 rồi merin tí 2 thì bọn con ạ chọt mờ bán hay sự nghiệp ạ ní cứ dân tơ pen đừng riêng
tam bất sầm lên pin ấy cứ viên miên tầm đẹp tầm nồng kia sầm lên đời xa tại vi an sầm mà nâng sạ a được kia chẳng lỡ cái nhom bằng hai tay sầm lên a nè cứ sầm lên a cứ dương miên bảy nè sầm đẹp cứ u o hai nâng chẳng như mơ sầm lên a này cứ viên miên bảy nè cứ miên đây sầm lên u sầm lên o nâng o u nè tại sầm lên thằng bảy này cứ dương thở bị chèn chó sầm chùm mùi nâng chó a nè hay sự nghiệp cho á cứ dân ban riêng hai pi ngày môn đấy cứ việc miền so e o hay đường miền so sen sen thiết đặc trưng ban bằng hai phần phần đó miền hay bản thân chỉ phần phần trong từ từ ban nơi miền riêng mấy mấy em pi channel bằng riêng sang lề bậc trưng ban phần phần này mình toàn ban chui chơi subscribe miền này thay dân mơ nơi lại sinh nhà cần đăng mơ nơi lại pi subscribe nó bản thân chỉ បងប្អូនឃើញកន្លែងសាប់ស្ក្រាបនឹងមានសញ្ញាពណ៌ខ្មៅមានន័យថាបងប្អូនបានចុចរួចហើយអញ្ចឹងបងប្អូនមិនបាច់ចុចទៀតទេហើយបើសិនជាមិនទាន់ទេគឺបងប្អូនបើសិនជាវានៅមានពណ៌ក្រហមមានន័យថាបងប្អូនអាចចុចទៅលើពាក្យ subscribe ហ្នឹងបន្ទាប់មកទៀតបងប្អូនយកពាក្យនៅពេលដែលយើងចុចសាប់ស្ក្រាបហ្នឹងហើយគឺវាលោតសញ្ញាកណ្ដឹងមួយនៅខាងលើអញ្ចឹងគឺបងប្អូនចុចយកសញ្ញាកណ្ដឹងនៅខាងលើហ្នឹងមកដែលគេដាក់សញ្ញាកណ្ដឹងហើយមានពាក្យថា all chẳng miền này đang ở phía đài khi nhom phóc video tới cứ phun phun đừng khơi nhé chẳng nghĩ là phía đài khi nhom phóc cứ khơi tạm đòn đấy chẳng là phía đài phun phun chật chẳng hài hay complete chui chật lát hay đừng share video này tất cả nẹp xin chụp phong số một cùng.